Jaapv yienh yietc mauz da'heix suiv. Da'heix suiv naaic liemh zeih duih mbiungc, liemh zeih wuom hlo daaih nyungc wuom. Mienh gorngv loc, loc dauh. Suiv tui saa ziqc zoix saa ziouh. Loc dauh naaic guaatv la'bieiv liemh zeih daaih, ninh liemh la'bieiv guaatv jienv daaih, wuom nyei jiex mingh ninh la'bieiv ndui jienv saa ziouh gu'nguaaic. Saa ziouh ninh suiv torngx jiex. Saa ziouh naaic hnyangx-hnyangx oix zuqc wuom torngx, mv maaih hnyangx mv zuqc wuom torngx. Cin sen maanc suiv gapv diuh liouh. Ziex norm geh zorng nyei ndoqv njiec daaih gapv jienv benx diuh domh ndoqv daaih liouc mingh gapv ndiev koiv. Juang mienh mbuo beiv hnangv taux da'ih hnyangx ninh zoux duqv daaih, da'nyeic hnyangx aengx ndortv nzengc mi'aqv. Da'nyeic hnyangx zoux duqv daaih, da'faam hnyangx nzengc mi'aqv. Mv maaih daaih siou, hnyangx-hnyangx daaih zuqc wuom torngx jienv guaatv jienv ziangh diuh, mv duqv daaih siou.